Шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ яваплӑхран пуҫласа инвестицисем хывасси таран – пӗтӗмпех министерство ҫине тиенет. Олег Николаев ку ыйтусем нумай муниципалитетшӑн ҫивӗч пулни ҫинчен каларӗ. Кранри шыв пахалӑхне кӑна мар, усӑ курнӑ шыва юхтарса кӑларас ыйтусем тӗлӗшпе те тимлӗ пулмалла. Ҫакӑ экологипе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе вара регион яланах малта пулнӑ. Ҫав шайран чакма юрамасть. Ырланӑ саккун проекчӗ ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗмелле. Муниципалитетсем пӗрлешнипе йӗркеленӗ муниципалитет округӗсене хавхалантарма дотаци уйӑраҫҫӗ. Сӑмах Красноармейскисемпе Ҫӗмӗрлесем пирки пырать. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков вӗсене ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарассине ҫирӗплетрӗ. Укҫана ҫитес ҫулхи бюджет проектӗнче пӑхса хӑварнӑ. Граждансен уйрӑм категорийӗсене ҫуртсене газификацилеме патшалӑх енчен пулӑшас ыйтӑва та татса пачӗҫ. Вӗсем 2021 тата 2022 ҫулсенче газ кӑмаки, плити, счетчик туянма хывнӑ укҫан пӗр пайне саплаштарӗҫ. Тӳлев виҫи 20 пин тенкӗрен пысӑк пулмалла мар. Ҫак пулӑшупа усӑ куракансен йышӗ 163 ҫынпа танлашӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултаракансен шутне вӑрҫӑ ачисене те кӗртрӗ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Волкова та тӑкаксене саплаштарас ыйтӑва ҫӗклерӗ. Сӑмах тӗш тырӑ культурисен производствин тӑкакӗсене саплаштарасси пирки. Кунашкал йӗрке хальччен те пулнӑ. Правительство йышӑнӑвне кӗртнӗ улшӑнусем вара уйрӑм самантсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Субсиди виҫине иртнӗ ҫулхи тыр-пулӑн ҫитӗнтернӗ тата сутнӑ пӗр тонни валли кайнӑ тӑкаксене кура палӑртӗҫ. Республика бюджетӗнче тӗш тырӑ ҫитӗнтерекенсене пулӑшма 46 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.